Conocí a Diana Villa, la poeta, antes de que ella misma lo hiciera. Es decir, hubo un tiempo durante el cual le insistí hasta el cansancio en que publicara los que yo consideraba eran unos versos exquisitos y a los que ella se negaba incluso a estimar siquiera como material poético. Esa claridad anticipada, sin embargo, y muy a mi pesar, no respondía a mis virtudes como descubridor de poetas. Muchos de quienes leyeron esos primeros textos pensaron lo mismo que yo, sino más bien a la relación de Diana Villa con la palabra escrita. Por completo desinteresada en cómo se le clasificara, lo suyo era por ese entonces, y lo sigue siendo aún, el texto, no el rótulo, la palabra, no el título, el verbo, no el nombre, la sangre, no el carnet, la poesía, en fin, no la portada. Cuando recibí la invitación para prologar este libro, no pude evitar preguntarme si luego de 3 poemarios publicados, aquella discusión inicial se habría saldado a mi favor, y para bien de sus lectores, la autora de Reguero de Calcita, Danzar en el abismo, La ilusión de los ahogados y Palabras primitivas, habría terminado por asumir lo que muchos acertamos a nombrar antes que ella. Ya tendría tiempo para responder a esa pregunta. En Palabras primitivas aparece una voz poética que planea soberana y poderosa por encima de los poemas mismos. Esa que fue mi más firme conclusión luego de la primera lectura y que, lo admito, podría haber resultado temeraria cuando la obra de Diana se componía de 2 libros y casi imposible de lanzar cuando era apenas de uno, frente a su tercera y muy especialmente frente a su cuarta publicación, me resultó inobjetable. Sin ánimo de terciar en la nubosa contienda que marca la definición profunda de voz poética, me refiero a la contundente unidad expresiva y sensible que supera las simples coincidencias derivadas del aparato comunicativo del poeta, de su universo léxico, de sus herramientas discursivas, de aquello que para Wittgenstein marcaba los límites del lenguaje inmundo. En suma, me refiero a un poder expresivo de características por completo singulares y que no responde a asuntos lingüísticos o a experticias literarias, sino a una capacidad íntima de quien toma la pluma para hacerse más visible en tanto más se esconde tras sus poemas. Esa voz, ese tono singular, esa rúbrica unipersonal se intuye en Reguero de Calcita, se anuncia con fuerza en Danzar en el abismo o en La ilusión de los ahogados y se yergue sólida y altiva, aún en contra de la intención nada grandilocuente de la escritora, en Palabras primitivas. Además de esa voz diáfana y omnipresente, montones de lianas comunicantes se balancean entre el primero y el cuarto poemario de Diana Villa. En 3 de ellas me quisiera detener: la relación de la poeta con la palabra misma, las voces que digiere y el sombrío efecto con el que viste sus poemas. Salvavidas en parte imprescindible y en parte inútil, la palabra en la poesía de Diana Villa supera su carácter de elemento estructural del texto y cruza la frontera entre ladrillo y personaje. No en vano la palabra ha sido convocada al título mismo. La Diana Villa que en Reguero de Calcita escribía: irremisiblemente volaré condenada por las palabras hechas adentro de mí misma, en su cuarto poemario, supera la palabra como mera herramienta y abre paso al rito del autorreconocimiento en la médula del texto, lo que desemboca casi siempre y de forma irremisible, por una parte, en la aceptación de cierta transubstanciación entre ella, la poeta, y la palabra, y por otra, en la dolorosa verificación de la futilidad de lo dicho cuando escribe: reconozco el silencio que cubre a las palabras y a veces reconozco a la muerta entre las sábanas. La palabra, eternamente imperfecta en tanto no se constituye en acto, es a su vez asidero y salvación, motor y muelle, y es también no solo expresiva sino constitutiva, casi un elemento anatómico, tal como se descubre en el poema que despide a la artista tempranamente desaparecida. Ahí donde por siempre existe un nombre que al llegar el ocaso se conjuga con todas sus palabras, donde palabra es cuerpo mutilado, donde palabra brazo, palabra pierna, palabra cuello, palabra dedo, palabra uña, palabra espalda, palabra oreja, palabra falta, palabra cielo, ciénaga, mar de silencios. El león está hecho de cordero digerido, bien lo dijo Paul Valéry
al reivindicar el proceso creativo que consiste en nutrirse de los demás para digerirlos y parir algo nuevo. Son muchas las voces que, rumiadas y digeridas, fertilizan los poemas de palabras primitivas. Aún así, dos de ellas emergen con sobrado protagonismo y pintan, es decir, arropan los versos de este poemario. La primera de ellas, la de Piedad Bonet, invitada por Diana Villa en forma de citas directas y de referencias visibles y amorosas. La segunda, la de Carilda Oliver Labra, quien no por aparecer de forma más velada, lo hace con menor potencia. Con la primera de ellas comparte mucho más que su nacionalidad, el tono íntimo de la mujer que escribe casi de forma exclusiva desde el desgarramiento de la propia experiencia, se filtra desde los poemas de Bonet hasta las endijas de palabras primitivas. Desde Madrid, Diana invoca el fantasma de una Piedad Bonet que transita por las mismas calles por las que ella ahora. Háblame de la historia guardada en tu valija cuando Madrid te hallaba entre altavoces y gestos de muchachas cansadas. La presencia de Carilda Oliver en palabras primitivas se transparenta no solo en las referencias directas, como cuando una de las lenguas citadas en uno de los poemas de la colombiana transita por esa geografía tan carildiana, el sur de la garganta, sino en la omnipresencia de una pasión estrepitosa y de una musicalidad que, aunque estricta, se oculta de forma elegante en la arquitectura del verso. Si transita por todos mis rincones un loco que ha mordido los umbrales de las huellas del mundo, si mis piernas flaquean bajo un sombrero roto, si he guardado secretos como guarda el sabor a crisantemo una fruta madura, ¿para qué tanta lluvia? El loco de Diana Villa resuena como un eco del amor parapléjico de Carilda. La frágil figura de las piernas que ceden bajo el sombrero roto evoca la silueta de Oliver bajo la pava habanera. La ignorante fruta, la fruta respetada de la poeta cubana aparece ya madura en los versos de la colombiana y mucho más allá de las coincidencias figurativas que cruzan del universo poético de la una al de la otra, se tiende en el subsuelo de palabras primitivas la misma impactante dulzura desgarrada con la que Carilda vistió sus poemas para hacernos sentir que amor y dolor, fuerza vital y desaliento pueden emparentarse de forma luminosa. Si bien, y a diferencia de sus primeros libros, en este no encontramos sonetos o estructuras clásicas de verso fijo, basta detenerse en la presencia sutil pero refrescante de, por ejemplo, dulces encadenamientos de endecasílabos o poderosas irrupciones de secuencias de alejandrinos para comprender que Diana Villa viene de regreso en el camino del romance con las formas tradicionales, y no forzamos mucho el hilo si suponemos que tal pericia métrica proviene al menos en parte de la fruición con la que Diana ha masticado los sonetos de Carilda Oliver. El niño que se ríe con sus ojos brillantes debajo de este cielo de arañas y silencios, sus dedos en la arena en sus zapatos, el pájaro que viene y nos deja su canto en el umbral del sueño. La tristeza limita con la práctica totalidad de los poemas de palabras primitivas. Aún así, no se trata de un velo lúgubre, sino más bien de una pátina claroscura a través de la cual la vida emerge sin jolgorio, pero a la vez sin gemidos sobreactuados. Se trata más que de un lamento, de aquella sequedad que Octavio Paz consideraba imprescindible para que la poesía pudiera cumplir con su cometido principal, arder bien. Atravesar el día, lidiar con este vértigo en el pecho, esa es mi gran victoria, poder decirte a veces que te quiero para tocar tus manos con mi boca, acariciar tus ojos con mis ojos, como una mariposa que ha descubierto el mundo. Hay llanto, sí, en los poemas de Diana Villa, pero en cada uno de ellos hay una línea, un adjetivo o un guiño que nos cuenta el secreto. Quien escribe no es el enfermo desahuciado, sino el vivo revelado ante el dolor, no la víctima aplastada, sino la mujer herida que se subleva. Ya he aprendido a vivir con las bestias, amor mío, no hace falta que vengas, el miedo se ha puesto de pie y se ha marchado. A mediados de septiembre del 2018, de forma directa y sin anestesia, le lancé una pregunta a la autora de Palabras Primitivas. ¿Eres poeta, Diana? Bien sabía yo que para ella, como para Pessoa, la poesía más que una ambición era una manera de estar sola.
Aún así, intuía que el áspero camino que lleva a la escritura y a la publicación de 4 poemarios era suficiente para que a golpes de dormir con sus poemas, de adobarlos, de remodelarlos y en resumen de desposarlos, la Diana Villa de ahora estuviera dispuesta a darme la razón tantos años después. El sí fue sereno, pero firme, y yo me sentí reivindicado y agradecido. Agradecido como con total seguridad lo estarán quienes tengan el privilegio de acercarse a la poesía de Diana, poesía que es bella y que es, sobre todo, verdadera. ¿Y cómo sé yo que lo es? De la misma forma en que ellos lo sabrán, de la misma en que lo sabía Emily Dickinson cuando se la encontraba. Si leo un libro y hace que mi cuerpo entero se sienta tan frío que no hay fuego que lo pueda calentar, sé que eso es poesía. Si físicamente me siento como si me levantase en la tapa de los sesos, sé que eso es poesía. Esta es la única manera que tengo de saberlo. ¿Hay alguna otra?